debería estar, no es la casa, debería estar acá. Sí, pero aquí no está nuestra casa. Esperen, chicos. Niños, podemos conseguir una ayuda y así volveremos a la casa. ¿Está bien? Sí. Y nos Mapoche, pues aquí no queda nuestra casa. Dinos la verdad. Ay, ¿Dónde queda? Me equivoqué. Queda por allá. Este sendero. Ay, este sendero no es. Ese señor Mapache no vuelve a hacer mentiras. Ay, pobrecita. Se puso a llorar. Vamos a tratar de decirle la verdad. A tratar de decirle al mapache que nos diga la verdad. No me digan mentiras. No, ya. Es que vivo solo en el bosque. No tengo amigos. Pues entonces, ¿por qué no vienes a vivir con nosotros en nuestra casa y nos hacemos amigos?